أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ربي لا أريد سواه. هل في الوجود حقيقة إلا هو؟ الطير سبحه، والوحش مجده، والموج كبره، والحوت ناجاه، والنمل تحت الصم الصخور قدسه، والنحل يهتف حمدا في خلاياه، والناس يعصونه جهرا فيسترهم، والعبد ينسى وربي ليس ينساه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، watukufu wa kheri wa imani, ngamdjo unisamihi, nimnikeni video wa dakika ndzima ngeri djuse ye voli, na mkeradhi nyontsi pia mnisamihi, nimnikeni mna video wa dakika ndzima, harimwa mna segondi, halafu eka riwone mna video wo sontsi pia ridjane takbiri, ridjane takbiri, tsi bahi ridjane alhamdulillahi, baada yapvo ridjo udjusa ye voli yahatru. Haina mndru udjo partager e darasa ya leo, kwalio ngapvo secret ntsina kauletsa, wala ntsina undjia zindji, ngamtso attaquer direct ze habari za Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam, ne ze miujuza, ne ze miracle, ne ze secret ridjo kauziona za Mtrume, hasa o mwezi mtukufu unu ne darasa ya leo. Haina mndru yapveze yatriye ceinture, haina mndru yapveze yake tayari. Watukufu wa kheri, ntsina urenga wakati mwindji, eza ho wananyasi ikao ngwadjihundrao Tanzani. Insha Allahu Taala, ngaridjo humdjulizani izo ikao ndo ridjo kaufanya urgence, eza he maudu isa itrangaziwa officiel ukana ngwadjo undjia oharimwa e quarantaine maudu, isa itrangaziwa ukana ze leteli zarengwa ne sirikali ngwadjo undjia harimwa e quarantaine maudu, horoha harimwa e quarantaine wende ho aéroport. Yapvo haina ndrongo sisi ridjo kaufanya, ngaridjo uzifanya maudu, insha Allahu Taala. Haina ridjo kaufanya, ngaridjo uzifanya na trasi maudu hwandza he Rabbal Alamina, ili eka wesa wandjia harimwa e quarantaine, kwana udjua wadoroha, wenda we wona wandru, yapvo heni mna ndrongo ridjo kaumfanya, ngaridjo umfanya maudu, wakati apvo risa ridjo kana risa ritulia, uka ngasi tranquille, eza ho walio ho Tanzani, ili ridjo hangalia eza ho walio Dubai pvao. Yapvo ili ridjo hangalia eza ho walio Dubai, maudu ye débat ya ho walio Tanzani, ngarombo Mwenyezi Mungu ka ngedjo uhisa uhwandza Rabbal Alamina, wandjio harimwa zila quarantaine, nezo ridjo ufanya pvatru, enda zimbo fundi, na mte, mnaze fidjo, ndjo mwambia nizo ridjo kaufanya, ndjo mwambia nizo, izo ridjo ufanya maudu na trasi, insha Allahu wa Taala, insha Allahu wa Taala, insha Allahu wa Taala, insha Allahu Taala, sontsi pia izo ridjo kaufanya ngaridjo uzidjua, haizo wakati yapvo ngaridjo ka tranquille, wakati iyo après demain, isa ritulia, ridjo angalia eza ho walio Dubai, na zindrwadji, na zindrwadji. Watukufu, ye voli isa ngedjo hao, ngamdjuso ye voli, haina yatsuwahi ya partager, na pveze ya partager yatsidjo rater. Mwenyezi Mungu nadjaaliye emndru ikao ngudjo partager e darasa ya leo yinu ne ze secret za leo no utukufu wa leo. Mwenyezi Mungu namnike ndrongo ntsanu. Bofu, leo huondjeza ntsanu. Ndazipvi haina udjo partager darasa leo haku ze kote pia ili yawaswilishe dunia, ili yadjulize wandru, waishe ze ndrongo zidjoka hambwa pvanu usiku wa leo, Mwenyezi Mungu namnike ndrongo ntsanu. Eya mwando, Mwenyezi Mungu namhifadhwi nele fitina la duniani. Namwambe amin. Mwenyezi Mungu yamhifadhwi nele fitina la Dajjali. Namwambe amin. Mwenyezi Mungu yamhifadhwi neze adhabu za kaburini. Namwambe amin. Mwenyezi Mungu yamhifadhwi nele baya lahe ntsu ya kiyama, haina kote waliyo adhabu na baya nkiyama, Mungu namhifadhwi nizo. Namwambe amin. Mwenyezi Mungu nadjaaliye yakaye oharimwa ye listi ya mwando ya ho wadjoka undjia mbepvoni, harimwa ye Jannatul Firdaus al-A'la, yandjie oharimwa ze daraja za juu, za juu za he mbepvo, tsi basi yake harimwa ye listi ya mwando, yake oharimwa wadjo trende wandjie mbepvoni, raye, re fami, ra haina mndru mwandzo, reka ndo wana, reka ndo wamzaya, reka dje, haina mndru pvoko ye umwandziza za kheri, au ye umwandza he roho, Mungu nadjaaliye yadungane Mtrume, ndaye nawo undjiye oharimwa ye Jannatul Firdaus al-A'la, narambe amin. Izo nde ze dua ntsanu riwatoleyao owandru ikao ngwadjo hundre bahati usiku wa leo, wapartaje darasa inu hakuu ili iwaswili omahala hontsi pia. Yapvo apvasa bo fundi utsende hule, bismillah. Fundi utsi dépenser ze minuiti, bismillah, ye djuse voli, ngaridjo hidjusa apvasa. Raha nedja djusa ye voli, namnisamihi, bo watukufu, imano wakati ngwendao, Mwenyezi Mungu arinike za kheri, Mwenyezi Mungu arinike za baraka, Mwenyezi Mungu arinike maesha mema, na pvo ngamwandzo pvetsena ni profite, bo fuku pveza wandise darasa, ngaridjo wandisa pvasha namkeradhi. Bo watukufu wa kheri, namkeradhi, namkeradhi. Ukana, inshallah taala, ye dimanche inu idjao, ngedjo ukaya nde mwezi 10 ya Ramadhan. Ikao le 10 la mwando rambilwa rahma. Yapvo heka uhundru ze rahma za Mungu, mbepvoni. Uhundru ze rahma za Mungu, unono duniani na maesha mema. Haina ndrongoo, ngandzo uhundre ze rahma za Mungu. Ra unono, ra maesha, ra hazi, haina ndrongoo pia, ngandzo uhundre ze rahma za Mungu. Haizo yapvo pvatsu rifanya ukana, madama le 10 la mwando lahe Ramadhani rahma, basi usiku ritimiziyo zila ntsu 10, ngaridjo ufanya dua sontsi pia ensemble, ni ngedjo kana kabula, ngedjo ka ndrongoo za 18 heures, 18 heures quart. Ngaridjo handisa 18 heures, 18 heures quart, yaani karisa riswali lanswiri, risa rilekeza, yapvo ye dimanche ngandzo wandru wapihe na kabula, yapvo tsikandza nimwavizeni ye dimanche, mndru napihe na kabula, alekeze zindrongoo na kabula, ye mana rangu 18 heures au 18 heures quart, ngaridjo handisa ye dua iyo sontsi pia, ili ritsahe Mungu yarinike ze rahma. Randzi rambilwa uka le 10 la mwando rahma, uyo ndo usiku ritimiziyo ze 10, yapvo ngaridjo ukantsi rinyenyekeye, rimombe, hauka dua ya mndru yafunga tumu yo makubuli. Haizo bo fuza barindi nutsu djoka ufanya pvo masihu, kena uka pvo masihu ngedjoka pvo djioni. Besho ngapvo baadhwi ya ntsi wadjo itsudjo dja minuit iho waliyo. Yapvo ntswandza owalo Maore iundrihe plus ya minuit. Ntswandzo walo Ngazidja, au Ndzuwani, au Mwali, au walo Dubai, au walo tsinda, ntsutsaha iundrihe ngwawo minuit iho, uka le tasili salidja lahe mwezi 11, uka wandru wasa wandjie ila mwezi 11, zila ibaki 11 randisao ze ntsu za hari zahe maghfira. Ngamwandzo sontsi pia iundrihe ngasi ye mwezi 10, ye mwezi 10. Yaani owendji ngedjo undriha ndo pvo djioni. Wendji ngedjo undriha ngasi pvo djioni, yaani pvo lanswiri, yaani she yalaliko wana, neze djamaa, hauka dua ya mndru yafunga tumu, eyazamba Mtrume swallallahu alayhi wasallam, hamba: دعاء الصائم لا ترد. Dua ya mndru yafunga tumu, yo kairedjeziwa. Allah, yazamba Mtrume Muhammad, hamba: دعاء الصائم لا ترد. Dua ya mndru yafunga tumu, yo kairedjeziwa. Fatuzo wakati ridjoka ukantsi pvanu sontsi pia. Owendji wafunguye tumu. Ngapvo wendji raha wakati ora kwadjafungua. Wakati owendji raha kwadjafungua, we maharibika djadja. Owasaya wasa wafungua, sa tujuru wafunguye tumu. Wala walo wade watsodjo ufunga waniso towa ze midi zahawo. Ridjiri mkentsi rimombe, tsi bahi nde mwezi 10. Allah, nde mwezi 10. Ritimiziyo lila 10 la mwando, ili ubaya le 10 la mwando, ridjo urenga 10 la hari la maghfira, rimombe, rinyenyekeye, sontsi pia, rituliye, rike makini, bofu yo usiku wakati wandza mndru arate. Besho ngawe hazini ngebidi yo utayarishe ze écouteurs randzi leo. Besho ngawe hazini utiye udopvoshela ze dua na ufanye ze hazi zaho. Hauka izo nde ze dua zahe ze rahma za Mwenyezi Mungu. Iyo nde ze dua ridjoka uomba. Haina dua ivumbua o rahma. Uka Mungu arirehemu, yarinike unono, yarinike santé, yarinike maesha, yarinike baraka, yarirehemu ntsu ya kiyama tsena, yarinike za kheri, yarinike pia haina dua za rahma. Ze rahma za duniani pvanu Mungu arinike zo za kheri, ne ze rahma za akhira tsena yarinike zo, hauka hwambilwa ukana mndru kana undjia mbepvoni, pvwatsina ze rahma za Mwenyezi Mungu. Haizo yapvo lazima ridje rimombe e mwezi 10, mndru atsidjofanya mzaha, mndru ati hauka iyo ngiyo très important, ridje ritimizi zila 10 ha dua. Allah, angalia wakati ridjoka utimizi zila 10 ha dua. Uka rimtsahe Mungu ka ze 10 zinu, ya Allah, ngarizibayao. Mwenyezi Mungu rinike ze rahma zaho. Mwenyezi Mungu ritiyo harumwa e liste ya wandru wanikao ze rahma le 10 linu basi ngaritimiziyo. Yaani ridje rimombe yarisikiniye, yarivwerehe, uka karitsina itso tsi ndawe ngarihomba une ze tumu zahatru zinu urikubali. Haizo, iyo nde ze habari bo watukufu ridjo uomba ye dimanche. Tsisa tsitowa ze habari, bofu andise darasa, ngaridjo handisa pvasa, ba ngapvo wandru ikao wotso handza tafundi yadjo ure salamu, yatso andise thème direct. Iyo ngapvo wandru wotso handza fundi, hata djo handisa, salamu alaikum yandise. Pvala mtrume mahala razia djana, fanyao. Aha, yapvo dje iyo. Iyo hata mna mwana wa CP1 kadjadjo subutu azifanye. Yo paro ishi hadisi, hata ndjo ure salamu ntswandisa direct. Ayi, kuta, pvoko hata yo mbotsoka entraînement, waka balatowa heze ze ambiance ye dunia. Fatuze za dini, wotsoka harimwa ndrongo, yani, wotso isha mrareme bal ashrafi, nge wadja wandisa waparesha, mashidja shende, kana baraka. Hakukisha wandro mpira ngwandzo ure, wotso isha mpira direct majoueur, wakati na mzube direct mndro mpira. Yayi, yapvo ye ambiance ngiyo daho, yapvo za habari ngizo daho, yapvo wandru ngwodje. Yo kekiri, lazima wotsoka mba réchauffement. Yani, pvo urenga 10 minutes, 15 minutes, 5 minutes, réchauffement. Wandru waono, wandru wadzubu, wa réchauffer, watriye haiba, wa réchauffer, réchauffer, warende dje wakati yo nge wadjo udzuba wandise o mpira. Hayizo, fatuze za Mnyezi Mungu, kena tsokiri direct, ntsondjari mwe temu direct. Pvaka wanadamu pvoko kwatsuelewe hadisi, wotso wandza bo fudo beza hata udjo wandisa, salamu alaikum, tswandisa. Pvala riziya ndapva, ayi, yapvo yo mna mwana mtiti wa CP1, wo nde mna mwana mtiti udungu amba pvala ndapva direct, pvala ndapva, no, no, ngandzo ulauliyo wandru, ure salamu, wadjuwe hali, wakaribise, uhimidiye Mungu, le hadisi yao, wambe mna ndrongo ili wandru wakentsi, ndro wadjiprogramme, wakentsi, walekele, waishe wana ndrongo tsa wala wa kheri wa baraka, ili wake prêt, wakati ridjoka udjusa ye vol, heni mndru asa ha réchauffer. Aye, nde namna iyo. Katweni mndru asa réchauffer. Katweni mndru asa ze ndrongo zimkantsi. Haina mndru asa he darasa imdjia, ngundjiyo direct. Sheka utswandisa direct rawe dja réchauffer. Ngapvo wadjo uparisa, yani, ndeila yambwao faux, tsidji faux mouvement, yani, ndeila crampe, yani, crampe. Eka ngotswandza udzube direct uro mpira. Yapvo ngodjo remwa ni crampe, waka kudjafanya mba réchauffement. Eka ngamtswandisa, salamu alaikum, nandise direct. Ngapvo wadjo udjo, epvala fundi ndapva, epvala ndazi, epvala rika ndapva, yani ukara haka dja réchauffer she hitswa. Lazima ndrongo wana ndrongo, wana ndrongo wadi, nimréchauffer ni zitswa, nimhafilishe ne zitswa, nimhaibise ne zitswa. Haibise ni namu uhaiba, ni uhaibise ne zitswa, uhaiba. Yani uhaibiswe she hitswa ulamuke urene, ngeri ndjo harumwa zila habari. Yapvo msamwelewa. Bismillahi, tapa harumwa j'aime ili ridjusa ila vol. Ika msanganyi tayari, bismillahi, ngodjo tape j'aime yaho, ukabo fundi edjusa ila vol, Mnyezi Mungu narinike eza kheri, owatsuwahi wa partage, Mnyezi Mungu nawanike maesha mema, wawahi wapveze wa partage haraka. Haina ulo tayari ngudjo djuwa pveza triye j'aime yahe yapvo haraka, ukabo fundi djusa ye vol. Ntsutsaha pvwakaye wala retard. Ntsutsaha pvwakaye retard hata hata, wala ntsutsaha pvwakaye retard. Bo watukufu wa kheri. Ntsutsaha pvwakaye retard, tsena ntsutsaha pvwakaye retard. Namnisamihi. Fundi, edjuse vol, ngamwidjusu. Namwambe takbir, ndazipvi tsena bo fundi, namwangaliye. Subhanallah, bo fundi, namwambe takbir, ngendjuse vol. Bo fundi, tsamba namwambe takbir. Fundi ngotro fidjo, namwambe takbir nyontsi pia. Haina mndru yapveze yatriye j'aime yapvo yambe takbir. Allahu Akbar. Nampveze, nampveze bo watukufu, nampveze, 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 nampveze haraka. Bo fundi tsamba nampveze mtriye takbir bo watukufu. Nampveze bo watukufu raha ne djendji ya uharimwa e débat, haina mndru yambe takbir. Enda zipvi bo fundi. Bo fundi, pveza uronese ridjo handise darasa ba karitswandza retard. Ok, sa réchauffer. Bismillah, sa réchauffer bo fundi. Bismillah, hayi. Ena riwone mna habari tso. Namwangaliye ze habari. Namwangaliye. Namwangaliye. Namwangaliye, na mwandzo mwangaliye randzi watukufu. Mwandzo mwangaliye. Mwandzo mwangaliye. Namwangaliye. Namwangaliye, ngamwona. Ngamwona yo honda hupvi bo watukufu. Uwo nda ula msihiri, madrasa bole, raya riwahao Mtsapere. Leo yinu, owandru wa Mtsapere, wadjibiwa, ye karo itrilwa, wandiso swali. Bo fundi, namwambe takbir. Allahu Akbar. Umwezi watumu wa Ramadhan. Yapvo apvasa ngedjo kobidi, ritriye ye partie ya baki. Yapvo risa ritriye ila karo, ye mwatiye, ngo mhusu afi. Yani, unu msihiri, madrasa, msihiri. Owazeye, waho mraya, wa Mtsapere, Mayotte, ye furaha wadjibiwa, apvo wawona ye karo yatrilwa, harimwa e madrasa rakahiwaha. Inu madrasa, msihiri. Wandiso iswali yapvo mwezi watumu wa Ramadhan. Wamba ngarandzao eri darasa wahundru utukufu ho mwezi wa Ramadhan. Raha ne djandja harimwa e darasa namwangaliye uzade unu. Unda ula msihiri mbole, rauwaha harimwa omraya wa Mtsapere Mayotte. Wandiso swaliwa rangu leo. Mwana ritriya ye mwatiye yahe karo, raha ne djandise darasa, mwandzo mwangaliye mshukuriye, na ramba alhamdulillah. Ngamwona, riwone ze mali zahatru ngaziswaliwao. Narambe alhamdulillah, Allah. Ze nvu zahatru tsa zile narangalie, zila nda zila rakufanya. Narangalie tsa zile wandru wandiso swali. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Omwezi wa tumu ngalo, Allahu Akbar, watukufu wa kheri. Bo fu, pveza, pveza undjiyo harimwa ye débat, na mnisamihi ya mdjuo ka lazima ndjiyo harimwa ye débat, sha tsikandza randzi, ili ritrende raridja ndise darasa, rishukuriye Mwenyezi Mungu, ze habari zila ikao reziono pvala pvasa, ukana owandru ati, pvo wawona rasarati ye karo, ye nusu risarati ye karo, wamba bo fundi karadhi, ba ngarandisao uswali. Subhanallahil azim. Iyo furaha, iyo raha, uwo utukufu, bo watukufu, uwo hambwa utukufu, bo utukufu. Yapvo namnisamihi, ridjo darasa, pvanga ridjo andise darasa, sha tsika handza ritrende rishukuriye Mwenyezi Mungu, haukana haina ndrongo mndru tsoshukuriya Mwenyezi Mungu, haina ndrongo ndjema wafanya mndru tsoshukuriya, yazamba Mungu, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, rirumia plus ya 40 000 euros, howaha e madrasa ila, yapvo pvasa wana ndrongo wabaki pvala, waukwanda udépenser ndrongo za 2000 euros. Subhanallah. Risari hadisi ndasi ne mndru wahe milango, ne madirisha, hasa rinika devis ya 1500 euros. Hasa rinika devis ya 1500 euros, yapvo pvasa, ne rangi, ne rangi, ya utiya pvala e rangi, yapvo nde rangi, ne milango, ne madirisha, c'est fini. Yapvo za habari ila madrasa ngedjo, tsi madrasa basi, mkiri, na madrasa, na toilette mbili. Mdji wa Mtsapere, Manzarsuwa, Maore. Yapvo bo watukufu, ntsirenge wakati mwindji, narindjiyo harimwa ila darasa, tsikandza rishukuriye, namwangalie, namwangalie, namwangalie mbapvi. Masha Allah. Bole nkuu, ngamwona ungiyo nkuu nkuu, namwona. Ila nde moitié ndzima, ye moitié ndzima, itsorenga wanazioni madjana ngwadjo pvira pvala. Deux centaines, 300, 400, ngwadjo udja pvala. Halafu ye côté yasa tsena ndo msihiri. Ngamwone namna refanya, ye msihiri, ye côté ndzima nde madrasa. Na toilette mbili, wanaume ngwaone toilette yahao, wanawashe ngwaone toilette yahao. Tsa zila, ngone sa zikaziwa, ye karo ye partie ndzima ihisa, yaho msihiri, sa ihisa ye karo, apvasa ngaridjo tiya ye karo, yahe partie ya pvili, yahe ye madrasa. Okay, karo yaho msihiri, sa ritiya, ngone, hunu dja hunu, inde karo yitsaho ritiya pvasa, ye partie ya pvili nde karo yahe madrasa, wanazioni wadjo do soma, ngamdjo kandro kwatsudjo uroha wendji yapvo madrasa raha, sha wala wazee wo mrani, wasa wandiso ndja pvala ni mriye swali, tsa wala wasa wakaza pvala. Masha Allah. Yapvo apvasa ze ndrongo bo watukufu, yapvo wana ndrongo wabaki yapvo, karina udépenser mapesa tsena, itso tsi ndrongo za 2000 basi. Insha Allah Taala, rabo Mwenyezi Mungu, harimwa deux jours pvanu, ngaridjo upveha wana kodi wa 2000 euros, wakaze milango ne madirisha watiye rangi. Insha Allah. Yapvo ndo wana ndrongo wabaki basi. Pas plus de 2000 euros. Nde mbapvi yabaki basi. Ndo tsokana insha Allah, yapvo tsikandza nimwoneseni ze habari, narishukuriye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, ngamdjo unisamihi, ngamdjo urisamihi bo watukufu, narindjiye ho ndziyani randise ila darasa, mratsu djamba ka fundi harenge wakati mwindji, sha tsika handza rishukuriye, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Lazima rido shukuriya ze ndjema, msa mwono tsena usiku wa leo, wanazioni wa Mwali waka wabaki Ndzuwani, wasa waredjeyi usiku wa leo, wontsi piya kapvatsi hata mwanashioni Mmwali yabaki Ndzuwani, ye première partie wala waka wahenda, riwarenge ya meli, wende waka 40, leo tsena, waka uroha tsi mtrina ne video yapvo Facebook, ntswandza niredjeza pvangi yo Facebook yapvo, mwono o waka uroha leo ngwao 43 wanazioni, waka urudi wapashiye meli eyasa tsena, ngapvo waka wawade, watsudjo pasha ye meli, riwahuliya billets za avion, warenge vol, waswili Mwali. Yapvo wanazioni piya rawapvahiza randzi Ndzuwani, hwenda Mwali, wa dépenser 90 étudiants. 90 étudiants. Ndo wasa rawatowa, waredjeyi Mwali, yapvo apvasa ye hazi ya iho isa ihisa, wasa waredjeyi ze famille zahao, wasa ngwao ubarida wa salama, plus ya wanazioni ya 90 étudiants, risa rifanye za lazimu, alhamdulillahi, narishukuru Mungu, narambe alhamdulillahi, ngarombo Mwenyezi Mungu ka ngaridjo ufanya zasa tsena, ngaridjo usaidiya zasa tsena, na wandrwadji, na wandrwadji, Mungu naridjaaliye rike wandru wa urenda ndjema, wa usaidiya haina wakati, inna Allaha ala kulli shay'in qadir, iyo kheri, iyo shukra, iyo neema. Watukufu, apvasa inu narindjiye oharimwa ila vol. Narandise ze habari ba ye vol ngandzao yidjuhe.